Guarda Nasionál Republikana Portugal prontu apoia rekrutamentu foun ba membru PNTL ne'ebé sei akontese iha tinan ne'e. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, rekrutamentu ba kadetes foun PNTL tinan ne'e sei iha Janeiro na'in rua maka prontu atu apoiu komisaun hodi prepara prosesu tomak. Depois de kontinuasaun formasaun espesializada sira, to'o mai agora, sei oferese kursu lubuk, kursu espesializadu sira, no mós fó mós oportunidade ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste, agora ita-nia treinamentu frekuente hela formasaun iha akademia polísia nian iha Portugal. I buat barak ne'ebé maka sira oferese ba iha unidade espesiál sira, iha ba KHUNTO, ita-nia ekipa sira tékniku ba hetan formasaun ne'ebá. Depois ba iha eskolta nian, ba iha unidade esplozivu nian, ne'ebé maka suporta tebes ba iha ita-nia unidade espesiál sira, ne'e bele halo servisu. Ohin mós ita ko'alia katak iha dia 27 agora, sei iha mós promosaun ba iha ajente sira, iha polísia nian barak. Entaun ita uza oportunidade ida-ne'e, ita husu mós ba SGPL, para atu nune'e sira bele ajuda, fó mós oportunidade ba ita-nia ajente sira ne'ebé maka hetan promosaun agora ne'e, sira mós bele tuir formasaun ruma iha Portugal nian para atu nune'e bele hetan sira-nia kapasidade di'ak liután hodi halo servisu ida-ne'e, servisu boot ne'ebé mak komandu halo, i husu koordenasaun ho Komandante Jerál PNTL, sira prontu para atu nune'e envolve ita iha formasaun sira, kursu sira ne'ebé maka GNL sira realiza iha Portugal. Ida-ne'e, agora daudaun ita iha ona GNL na'in rua ne'ebé maka apoiu hela komisaun para atu nune'e preparasaun ba iha prosesu rekrutamentu. Entretantu, Komandante Jerál GNR, Tenente Jenerál Rui Alberto Ribeiro Veloso deklara, GNR sei apoiu Governu Timor-Leste, liuliu iha prosesu rekrutamentu foun ba membru PNTL sira. Sim, a Guarda enviou para Timor a parte de operação elementos com essa grande especialidade na parte do recrutamento e da formação. Tivemos deslocados dois oficiais que estavam deslocados precisamente no centro de formação da GNR, pessoas com muita experiência que vêm ajudar precisamente neste recrutamento, que é sempre um processo complicado. Os processos de recrutamento e depois a formação posterior são processos complexos, já tem que se ter alguma experiência e é precisamente essa experiência que nós quisemos trazer para ajudar em todo este processo de recrutamento para a PNTL, recrutamento dos novos agentes, que é extremamente importante para uma polícia ir buscar jovens para começar a integrar as carreiras policiais. Todas as forças precisam de ser rejuvenescidas, ao fim e ao cabo é isso, e esse recrutamento, face à sua complexidade, julgo que a Guarda poderá também ter aqui um papel a dizer e muito ajudar a polícia de Timor. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.